Kolose bung 1. Kolose kawhhran hnenih Paul cakuat. Kolose khua ih a ummi Pathian minung Khrih thawn nan pehzom awknak ruangah rinsantlak a simi Khristian unau pawl nan hnenah Pathian lungkimnak in Khrih Jesuh ih tirhthlah a simi keimah Paul le Khrih sungah kan unau a simi Timote in ca kan lo kuat. Pathian kan Pa in thluasuahnak le daihnak lo pe hram seh. Lungawinak thlacam. Nan hrangih thla kan cam tik paoh ah kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pa le kan Pathian hnenah lungawinak thu kan sim ringring. Ziangahtile Khrih Jesuh nan zumnak le Pathian minung pawl hmuahhmuah hnenah duhdawtnak nan neih kha kan rak theih ruangah a si. A dikmi Thuthang ṭha nan hnenih a ra thlen pekah ziang bangtukin ruahsannak a lo pek ti cu nanmah in nan thei. Curuangah rinnak le duhdawtnak cu vancungah nan hrangah him tein a lo retsakmi nan ruahsannak parah hram a bun a si. Pathian zaangfahnak nan rak theih hmaisa bik ni ihsin thokin atu tiang a si bangtukin Thuthang ṭha in thluasuahnak cu nan hnenah a thlenpi ih leitlun khuazakip ah a karhzaiter a si. Pathian zaangfahnak cu Epafras hnen ihsin nan theihmi a si. Amah cu kan duhdawtmi kan hnaṭuanpi, kan ai-ah rinsantlak zetin Khrih riantu khal a si. Amah in Thlarau ih a lo pekmi duhdawtnak nan neihmi thu tla in sim. Hi bangtukin nan thuhla kan theih ve tein nan hrangah thla kan cam ringring. Pathian in amah ih duhnak theih theinak le Thlarau ih pekmi fimnak le theihthiamnak in lo khatter dingah Pathian kan dil a si. Cuticun Bawipa ih duhnak vekin nan nung thei ding ih amah lungtong zawng kha nan tuah ringring thei ding. Cule nan nunnak in rah ṭha a phunphun a rah ding ih Pathian nan theihnak ahcun nan ṭhang vivo ding. Ziang hmuahhmuah kha thinsaunak thawn nan tuar theinak dingah Pathian sunlawinak ihsin a ra suakmi a thazaang in lo cakter hram seh. Tleunak ram sungah Pathian in a mithianghlim pawl hrangih a retmi kha a cotu si ve dingin a lo sersiamtu Pa Pathian cu lungawi in thangṭhat uh. Amah in kannih in uktu thimnak huham sung ihsin in runsuak ih a fahniang uknak sungah in luhpi zo. A Fapa thawngin sual ngaidamnak kan ngah ih miluat kan si zo. Minung a sinak le a hnaṭuan. Khrih cu hmuh theih lomi Pathian ih hmuihmel langnak a si. Amah cu Fapa tir a si ih siammi thil hmuahhmuah hnakin a cungnung a si. Ziangahtile Pathian in Khrih sung ihsin ziangzongza vancung le leilung tlunah siseh, hmuh theihmi le hmuh theih lomi siseh, thlarau lam cahnak huham neitu le bawi le uktu pawl le thuneitu pawl siseh, a tuah. Pathian in van le leilung ziang hmuahhmuah Khrih sungin a tuah ih Khrih hrangah finkhawm ṭheh dingin a tuah a si. Khrih cu ziang hmuahhmuah hlanah a rak um zo ih amah thawn an pehzom awknak thawngin ziangzongza cu umnak hmun an nei cio. Kawhhran cu Khrih ruangpum a si ih Khrih cu a lu a si. A pumsa ruangpi nunnak hram cu amah Khrih a si. Amah cu Fapa tir a si ih ziang hmuahhmuah lakah cungnungbik a si ringringnak dingah thihnak ihsin thawhter sal a si zo. Fapa in amah ih sungah Pathian sinak famkim ih a neihnak cu amah Pathian ih lairelnak in a si. Cuticun a Fapa sung ihsin lei le van pumpuluk cu Pathian in a hnenah kirter sal a duh. Pathian in a Fapa thinglamtah par ih a thihnak ruangin lei le van ih ummi thil hmuahhmuah thawn remnak a tuah ih cutiin a hnenah a hruaikir sal a si. Hlanah cun thil ṭha lo nan tuah ruangah le nan ruah ruangah Pathian thawn nan rak hlat aw ih a ral nan rak si. Sikhalsehla atu ahcun a Fapa taksa ruangpum rori in thihnak a tuarnak ruangah Pathian in a rualpi ah a lo tuah zo. Cuti ih remnak a tuahnak cu mithianghlim, mawhnak nei lo le soiselnak um loin a hmaika ih thlenter a lo duh ruangah a si. Cuti a si ruangah nan hramṭohnak a hngetmi parah khan fek zetin zumnak thawn ding ringring uh. Thuthang ṭha nan theihnak ihsin nan co ngahmi ruahsannak thawn zohman in lo ṭhen hlah hai seh. Hi Thuthang ṭha hrangah keimah Paul hi hnaṭuantu ka si ih leilung tlun khuazakip mi hmuahhmuah hnen ih simmi Thuthang ṭha a si. Kawhhran hrang Paul hnaṭuannak. Nan hrangah harsatnak ka tuarmi pawl ruangah hin lungawinak ka nei, ziangahtile ka taksa ih ka tonmi tuarnak ruangah Khrih in a ruangpum a simi kawhhran ai ah tuarnak a tonmi kha ka kimter ve a si. Kei cu Pathian in kawhhran hnaṭuantu ah i tuah zo. Hi hnaṭuan i pekmi cu nanmah ih ṭhathnemnak dingah a si. Cumi cu Pathian thuthang famkim zet ih phuan kha a si ih, cuih thuthang cu san tampi sung zo miphun hnen hmanah phuang loin thuhmi a rak si ih, atu lawngah a minung hnenah phuanmi Thuthang ṭha a si. Pathian tumtahmi cu mi hmuahhmuah hrangah a rak ruah ciami a sunglawi le mangbangza a simi thuthup cu atu ah a minung pawl hnen ih langter ding kha a si. Cule cuih thuthup cu nan sung ih a ummi Khrih hi a ti duhmi a si ruangah Pathian sunlawinak kha nan ṭawm ve ding tinak a si. Curuangah zozo hnen khalah Khrih cu kan phuang a si. Mikip hnenah fimnak kan neihmi hmuahhmuah hmangin ralrinnak thu kan sim ih kan zirh. Cuti kan tuahnak cu zozo khal Khrih thawn an pehzom awknak sungin Khristian pitling si in Pathian hmai ih thlenpi kan duh ruangah a si. Himi tuahsuak dingah amah Khrih in i pekmi ka sung ih nasa zetin hna a ṭuantu cahnak hmangin ka ṭuan ciamco a si.